from Asaba. Na she just text me say where I dey. This one she wan come see me. Na him she put body. That day for hotel, una see people wey gather na. Una see everything. You understand? So you go like meet the husband, make you apologize to this man and explain to am. Because this is where they tell us now. I think this man need to hear from you too. I no go go meet the husband only me o. Make you no break my head. Una go follow me. Wetin go happen? Eh? We don hear from her. We don hear from you. We go take am up. You understand? To the next level. Dey okay. But Yep, that's me. All right, guys. Good afternoon, good morning, good evening. First of all, let me appreciate you guys for the love una dey show us, the sharing, the comment, the engagement. Una dey really dey make me feel like say we be one family, you know. Some people go dey, you know, dey give me ideas. Some people go tell me say, ah, you no suppose ask like this. See wetin you suppose to ask. So all these things dey help me to dey, you know, more wisdom. So it's a welcome. You guys are welcome. So keep supporting, keep sharing ideas. Enter my inbox, but even when you are doing these things, just do am well. Some people dey use some words wey no really make sense. Yes. So, all right, and una know say I no dey always dey do am alone. I dey do am with my own brother, Don Valley. So the same love wey you dey show me, dey show Don Valley, dey share im videos, dey support am too. Okay, so let's go to the main business why we dey here today. I have Mister, sorry, wetin be your name? Caleb Maduabuchi. All right, so we get Mister Caleb today. Mister Caleb, na that reason why we bring am come today na because we don sit down, I and my brother don sit down, we don reason. We say, okay, make we just give this guy a chance, make we hear from am based on say we don find out say the girl no open up to am say e don marry. So I believe say if to say the only area wey we for blame am well well na if to say we find am say, because the husband bin wan carry police arrest am, we say make e relax first. We come find out say him sef dey innocent, say he no even know say this girl don finally marry. You understand? So, but before then, we go like to hear the full gist from him mouth. How long they don dey and how often they don dey do this thing and how far, wetin dey involved. Because I believe say somebody wey don dey, I no know this one wey she dey use mouth dey talk say they dey use protection. So, brother, make we hear from you. How long una don dey together? How long una don dey package? Me and that babe, e don tey na, no be today. E don tey, like, na when I dey secondary school I dey talk about o. Yes na, when I dey Okoko secondary school, na I meet that girl when she dey, when I JS3, me I dey SS2 that time. Na so our two don dey do our thing. Dey do our thing, dey dey together, you know, she come, our two, she come become my girlfriend. We dey do our thing, we don dey, you know, don dey knack, dey go. You understand? Yeah. So we still dey knack, I finish secondary school. I go my NYSC. So she go dey put am for my body, say make we marry, make we dey serious. And she know say I be career boy. Wetin be your career? I dey do movies. She don, I dey into Nollywood now. I be actor. Okay. You understand? And e get one director, director Roland, Roland, I no forget him name. Say he go give me better role for one job wey he wan shoot for South Africa. So all those things, I no wan put mind for marriage. That means you never dey sure of where you go dey. Whether you go dey South, abi you go dey Naija. Yeah, that kind of stuff like that, you understand? So, as I dey explain give am, na this babe break up with me. Say she no do again. Say this one, I lock up. Like 2 months wey she don do that break up with me, she go call me, how far, where I dey? I go tell am, you go come, go knack. She go go. Maybe like 1 month or 2 months or 3 months or 4 months. Sometimes she go call me, I go tell am say I go Lagos, I go shoot. I go Asaba, I go shoot. I go Owerri. She go tell me say if I dey Lagos, make I let am know. If I enter Lagos, sometimes I no go let am know, I go just text am. You understand? Yeah. So me, I no know say she don marry or she wan marry. I no know anything at all, at all. Okay, yeah, na question I wan ask you now. You no know say she don marry or you no know say she wan marry. Now, all this while wey una don dey, abi you dey see any signs or anything wey show say e be like, because people wey you know, Una don break up for some time, later come back. You wan tell me say you no notice anything? I notice plenty things. Like? Her body don change. Now, she no dey too dey with me like before. But me, I no dey reason am. I no dey reason am at all because You no dey serious. Na, yes na. You understand? Sometimes e go fit be hotel room wey our directors go lodge me. Na I go tell am say na there I dey. Because she like wetin I dey do too. She say she wan make I carry am along. But based on say she no get patience, you understand? Ehen. She say I go carry am put for movie. I go introduce am to makeup, all those kind of, you know, the parole. Ehen. So I tell am say, "Oya, calm down, calm down." But she no calm down. Me, I no know say she wan marry. I no even know say she. I no even know me. I be guy man. You understand? Even if say I wan chop frog, you understand? You be my fellow guy man. You understand? That day I just dey confused. I don't. You just be me like set up. Maybe she. You understand? If I no know say she, I no know. Okay, okay. Now, I don't really get wetin I dey find. Basically, you say you notice some changes, but you no send. Invariably, you no take am serious like somebody wey get future with, because you don already clear am say, "Omo, if na marriage, nothing like marriage o. I get career. I need to blow first before I go think of marriage." Abi no be so? And she dey see me with other girls too. Oh, okay, she no dey send. Yes. Now wey this thing don happen like this, because bros, I swear, if no be say na we and that guy follow call, wetin that guy for do you? Now wey this thing don happen like this, as e be like this, now wetin be the next plan? You know say all of us, we dey this Nigeria, you understand? And to me, I don already call my own lawyers because I don't know the guy plan. If na me, I no go take am jeje like that. But make the guy just, make him tamper justice with mercy, you understand? Make him, if him check front, him go check back. I no fit just know say na him wife, I go come dey jump on. I no. Sometimes when that babe go find me come, she go see girls for my room, for room where I lodge. Go see like three girls. She go No go send. All of them go just excuse us. Okay, okay. Here now between both of us now, you this girl now, two of una, how far? Because I talk, dey bring talk. Oh, this girl get pikin for you? No. She don comot pikin for you? Don enter before. Don comot pikin for you before? You know say me, I be career boy. I no fit give am belle or she know na. She know my matters. Because e no get any time wey she don tell you say she don take in before she go comot am. You know say ladies with their own, you know, sometimes she go use am whine me, like, I go let am know say I go school too. You never enter. You know where you dey go. I never ready, madam. Okay, most times she go tell you, you go know say she wan use am tie you down for Why, yeah, why me? But she don tell you am before. She tell me I carry am go lab now. Yes na, I carry am go lab. So invariably now, person wey dey complain say he never do, na him husband he dey give raw, he never give you raw. That means for today say I don do raw before now. I don tell you before say na my ex-girlfriend. So everly we dey do raw before. My brother, see, you know why this thing dey sound like this? Eh? In as much as me, I dey smile, but at the same time, I dey hold brief for you because you no dey aware say she don marry. So now she now use your head, use the head of the husband wey marry. You understand? Yeah. Now she use your head, use it because I see you as somebody wey dey straightforward. I see you as somebody wey be say you dey paint words. You understand? And thing wey you talk now, she also confirm and say she said she no love you reach to marry you. Say na your husband wey love. Na because say you sabi knack, e dey give am well. Can you imagine? Na im make wey she dey with you. You understand? Say that night na the last night wey be wan do with you before you finally go stay with your husband. But you sef, how you go dey dey with two man? You know, people wey be men, we dey use our hand put ourselves for trouble. How you go dey dey with two man wey you no get plan with, wey you no get future with, you dey knack, you dey do what? What if you enter trouble? Baba, you be my fellow guy man. You understand? Normally, I dey comot for night, carry olosho. That one dey. You understand? And this time, I just come back from Asaba. Now she just text me, say where I dey. This one, she wan come see me. Now she put body. That day for hotel, when I see people wey gather now, when I see everything. You understand? So you go like meet the husband, make you apologize to this man and explain to him. Because this is what they tell us now. I think this man need to hear from you too. I no go go meet the husband only me o. Make you no break my head. Una go follow me. Wetin go happen? We don hear from her. We don hear from you. We go take am up. You understand, to the next level. Dey okay. But wetin we go let you know be say you go always make yourself available when we need you. You understand? Because wetin we dey do now, we dey follow up this matter. You understand, to the end. You get the point? Yeah, wow. Shey you never reach police matter? No, we never reach police. Never. If na police, na as you come now for that arrest you now. Abeg, abeg, you get job wey I wan go now. All right. Thank you very much, Mr. Caleb. Caleb, for coming out. For at least you don honor our invitation. You don come. You don explain yourself. We don hear you and we don understand you. To our viewers, guys, so una don listen, hear wetin Caleb don talk. We no go totally fault Caleb because according to him, him dey innocent, and even the woman still confirm am say he no know say he na married woman. So for now, we go forgive am. We go try make him meet with the man. I don't really know if e really dey important, but na for the comment section. Una think say e dey right for am to fit meet the husband, beg for apologize, beg make the man forgive am, or make we just leave the young man make e go him way? Wetin you think? And wetin you think? Do you think the husband should forgive the wife, or make e leave the woman make e go because of wetin she do dey bad well well? Wetin you think? Let's hear it from the comment section. Thank you very much. Bye.